21, por favor. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno. Alabad al Señor porque Él es bueno, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Señor soberano. Alabad al Dios soberano. Alabad al Dios soberano, porque para siempre es su misericordia. Alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores. Alabad al Señor de los señores, porque para siempre es su misericordia. Realmente la misericordia de Dios es inmensa, ¿no?, para con nosotros. Podemos cantar el siguiente himno, el himno número 20, por favor. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves, el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí murió. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo llame a su presencia, su adorador, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción. Cuán grande es Él, cuán grande es Él. Muchas gracias. Podemos cantar el siguiente himno, el número 26, por favor. Castillo fuerte es nuestro Dios, defensa y buen escudo. Con su poder nos librará de todo trance agudo. Con furia y con afán acósanos Satán, con alma deja ver su astucia y gran poder, cual él no hay en la tierra. Nuestro valor es nada aquí, con él todo es perdido. Mas con nosotros luchará de Dios el escogido. Es nuestro Rey Jesús, el que venció en la cruz, Señor y Salvador, y siendo el solo Dios, Él triunfa en la batalla. Y si demonios miles están pronto a devorarnos, no temeremos porque Dios sabrá cómo ampararnos. Que muestre su vigor Satán y su furor, dañarnos no podrá, pues condenado es ya por la palabra santa. Esa palabra del Señor que el mundo no apetece. Por el Espíritu de Dios muy firme permanece. Nos pueden despojar de bienes, nombre, hogar, el cuerpo destruir, mas siempre ha de existir de Dios el reino eterno. Amén. Realmente en Dios no podemos temer a nadie, ¿no? Realmente estando bajo sus alas, más que todo porque Jesucristo ha muerto por nuestros pecados, haciéndonos justos, santos y perfectos, ¿no? Amén, ¿no? Podemos cantar el siguiente himno, el himno número 1, por favor. Santo, santo, santo. Santo, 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 Señor omnipotente, siempre el labio mío lores me dará. Santo, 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 te adoro reverente, Dios en tres personas, bendita Trinidad. Santo, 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 en numeroso coro, santos escogidos te adoran sin cesar. De alegría llenos y sus coronas de oro rinden ante el trono y el cristalino mar. Santo, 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 la inmensa muchedumbre de ángeles que cumplen tu santa voluntad. Ante ti se postra, bañada por tu lumbre, ante ti que has sido, que eres y serás. Santo, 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 por más que estés velando, e imposible sea tu gloria contemplar. Santo, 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 tú eres solo y nada hay en tu mundo en poder perfecta. Santo, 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 la gloria de tu nombre. Vamos en tus obras, en cielo, tierra y mar. Santo, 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 te adora todo hombre. Dios en tres personas, bendita Trinidad. Amén. Realmente Dios es santo, ¿no? Y así como nosotros, sus hijos, somos santificados, ¿no? Mediante la ofrenda del cuerpo de Jesucristo, hecha una vez y para siempre. Podemos cantar el siguiente himno, el himno número 58, por favor. Noche de paz, noche de amor, Jesús. Brilla la estrella de paz, brilla la estrella de paz. Noche de paz, noche de amor. Oye, humilde pastor, coros celestes que anuncian salud, gracias y gloriosa en gran plenitud por nuestro buen Redentor, por nuestro buen Redentor. Noche de paz, noche de amor, ved qué bello resplandor, luz en el rostro del niño Jesús, en el pesebre del mundo la luz, entró de eterno fulgor, astro de eterno fulgor. Buenas noches, hermanos. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto de oración aquí en la iglesia. Y voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pueden pasar adelante, les invito. Y también juntos vamos a escuchar la palabra de Dios, amén. También vamos a este tiempo tan especial, donde todos nos recordamos el nacimiento de Jesucristo. También es una gran oportunidad para compartir el Evangelio, el amor de Dios en nuestras vidas. Esta noche, hermanos, vamos a orar a Dios. Voy a pedir, por favor, que juntos inclinemos nuestro rostro. Dios Padre, Señor, en esta noche le damos gracias, Señor, por permitirnos participar, Señor, aquí en la iglesia, escuchar su palabra. También le pedimos por los hermanos que aún no llegaron. Por favor, Señor, pueda apresurar sus pasos para juntos, Señor, poder alimentar nuestro espíritu, Señor. Padre, de verdad, este tiempo, muchas personas, Señor, su corazón está más sensible porque recuerdan, Señor, el nacimiento de nuestro Señor Jesucristo. Aunque no entienden correctamente, pero aún así, ellos consideran, Señor, acerca de el nacimiento, Señor. Por eso, Padre, permítanos hallar su gracia y compartir su evangelio, Señor, a todas las personas, familiares, vecinos, Señor, amigos, Señor, para que ellos también puedan entender, Señor, cuál ha sido, Señor, el verdadero objetivo de nuestro Señor Jesucristo en nuestras vidas, Señor. Padre, de verdad, estamos muy agradecidos, Señor, porque desde el principio de la creación de este mundo usted ya nos ha considerado, Señor. De verdad es algo tan especial, Señor, que llena nuestro corazón día a día de esperanza, felicidad, Señor. Aunque hay dificultad, aunque hay situación, pero 100% su palabra, Señor, prevalece y nos da esperanza y la fuerza, Señor. Padre, también le pido, Señor, por sus siervos, Señor, que están aquí en La Paz, Santa Cruz, Cochabamba, Sucre, Oruro, Quime, en Caranavi, Chulumani, Señor. Padre, permítales a ellos también hallar su gracia, guardar su salud, Señor. También de los hermanos, Señor. Hay algunos hermanos que están delicados de salud, Señor. Padre, le pedimos su misericordia, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos y esta noche también escucharemos la palabra, Señor. Y a través de la palabra recibiremos, Señor, la esperanza, la alegría, Señor. Gracias le damos, Señor, y así oramos. En el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Esta noche, entre los hermanos que están acá, quien desea pasar a testificar, compartir cómo Dios está trabajando, lo pueden hacer de manera libre, ¿sí? Adelante, hermana. Buenas noches, hermanas. Yo doy gracias a Dios, ¿no?, en este tiempo, que solamente por la misericordia de Dios puede estar una vez más aquí adelante, ¿no?, para poder compartir realmente lo que Dios trabaja en mi corazón. Yo he estado un poco delicada todo este tiempo, ¿no? Me hacía la fuerte desde la semana anterior, desde el día jueves estaba así. Pero no quería rendirme, quería seguir avanzando, orando a Dios. Pero realmente como me quebrantó, ¿no?, mi fuerza, como decir, Angélica, tú no puedes. Si no pides la misericordia de Dios, tú no vas a avanzar así. Pero mi gran temor era de ir al médico, era porque tenía unos síntomas terribles, ¿no? Mi temor era de que tal vez habían reactivado las células del cáncer. Eso era mi temor de no ir al médico. Pero por último pude, orando a Dios, pude acercarme a pedir ayuda también con los profesionales. Nada de eso había pasado, ¿no? Me decían todos los síntomas que tienes. Puede ser COVID, la sexta ola. Para atenderle necesitamos la prueba, me dijo. Realmente me hicieron la prueba y salió negativo. Pero a través de tantas situaciones que estoy pasando con mi familia, sin darme cuenta he estado estresada. Me salió como herpes encima del estómago, ¿no? Eso se me estaba haciendo como úlceras. Eso me estaba afectando, a que me desvanezca, y la fiebre no me quitaba, ¿no? Pero aún así yo escuchaba, ¿no?, el anterior domingo, que a mi hija le había tocado, por la gracia de Dios, organizar en Tipuani también el festival navideño. Yo no pensé dos veces, ¿no?, en poder, pidiendo la gracia de Dios, aportar un granito de arena. Me acerqué, viajé así, en el estado que estaba pude viajar, pero allá no sentía el calor porque mi fiebre había estado interna. Yo estaba con buzo, estaba con pantalón, estaba con chamarra, no sentía nada, en ningún momento empecé a sudar, nada. Y así mismo estábamos trabajando juntamente con las hermanas también. Realmente yo podía ver en aquel tiempo que me ha dado la oportunidad de viajar a Estados Unidos, yo veía cómo los hermanos trabajaban para la gira y también cómo veían a los niños, ¿no?, que participaban en el teatro así. En ese tiempo yo era invitada y no pude hacer nada ya, solo era como una reina, que todo me tenía a la mano. Realmente esa gracia también encontré estando delante de Dios, pero esta vez me tocó preparar, estar con los niños realmente. Era tan conmovedor, mi corazón se quebrantaba de alegría de poderlos ver a los niños, algunos sin sus padres, solamente encargados a los maestros, tan pequeños, pero con esa fuerza. En la noche dormían como muertos. Extendimos así, no había ya hotel para la hora que han llegado. Entonces hemos extendido así unas carpas, unas camas, y por orden de tamaño los niños se dormían. Yo realmente, viendo cómo mis lágrimas salían de tanta emoción, cómo Dios trabajaba. Es un pueblo pequeño y yo decía, aquí no creo que haya, porque yo cuando llegué apenas unas cuantas personas yo vi. Después no salí hasta el día del evento. Y ese día yo podía ver cómo Dios trabajaba grandemente. No hicimos muchos volantes, pero Dios se manifestó grandemente. Los concejales, las autoridades de la alcaldía estaban sumamente asombrados. Decían, ¿no? Nosotros ni convocando todos los días podíamos llenar la cuarta parte de esta gente, decían, ¿no? Realmente como solamente por la palabra se podía avanzar. Llegaron así mucha gente. Primero habíamos ofrecido nosotros la chocolatada para todos. Todos van a recibir así. Pero viendo la multitud, tuvimos que retractarnos, decir solamente para niños. Y así sucesivamente para los niños. Dios ha preparado real exactamente para los niños, para que puedan compartir y puedan escuchar también el mensaje. Un testimonio yo escuché al oído, estaba a mi lado la presidenta del consejo. Ella decía, quiero felicitar a Ivette y a Bencho. ¿Cómo ha podido mover así? Yo quiero tener contacto con el director de la fundación del IOIF. Quiero que se una para que así los jóvenes sanamente tengan este tipo de actividad. Y si llega la carta y si están en constante con nosotros, yo voy a sugerir de donar un terreno acá, decía, para los jóvenes. Realmente esa palabra también llegó a mi corazón. No era ella, era Dios que realmente quería el bien para los jóvenes en ese lugar. De ahí mucha perdición, mucha bebida, droga. Es un pueblo pequeño lleno de contaminación. Entonces, yo creo que Dios así quiere trabajar, ¿no? Quería compartir el libro de San Mateo 1:21. Dice, y dará a luz un hijo, y llamará su nombre Jesús, porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Realmente, el nombre de Jesús no ha sido vano. Desde el principio se supo que él iba a salvar de sus pecados y de todas las males de una persona. Yo también en él encomiendo, ¿no?, mi salud en este tiempo, para que él pueda darme la sanidad por completa para poder estar presente en estas actividades que se nos presentan. Esto quería compartir, gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más en esta noche que quiere pasar a testificar? Adelante. Buenas noches, hermanos y hermanas. Disculpen por la carraspera, pero vengo desde Buenos Aires, Argentina, desde la misión, y un poco el clima me afecta un poco, ¿no? No quería dejar pasar esta oportunidad de poder también testificar y así también para poderme presentar ante los hermanos. Yo hace, ya van a ser 5 años que pertenezco a la misión. Al principio, como a toda persona, ¿no? No le interesaba, no quería escuchar, no quería entender. Yo había entendido que por mis obras yo tenía que agradar a Dios. No, el mundo eso nos enseña, ¿no? Que para acercarnos a Dios tenemos que hacer buenas obras, tenemos que ser buenos niños, buenos jóvenes, hombres ejemplares, todas esas tonterías, ¿no? Pero cuando tuve comunión con con el anciano Melgar, no sé si han escuchado de él, Juan Carlos Melgar. Él fue el que me había compartido por primera vez el Evangelio en una pequeña reunión que habíamos hecho en casa. Y fue ahí donde entendí qué es el Evangelio, ¿no? Qué es la salvación. Porque mucho antes mi padre, ¿no? Cuando yo tenía 14 o 15 años, no me acuerdo muy bien, él también intentaba buscar a Dios, ¿no? Habíamos empezado a congregarnos. No sé si conocen o ya no, creo que ya no está esta iglesia, del pastor Luis Guachalla. No, mi padre, por sus problemas, él intentaba buscar a Dios. Y en esa forma, él también me pedía que le acompañara, ¿no? Pero yo con mis 14, 15 años, yo la verdad, un domingo despertarme a las 5 de la mañana era una tortura para mí, ¿no? Yo como hijo mayor, yo también quise acompañar a mi padre un par de veces, pero la carne no se puede. En sí, como a mi padre una vez le dije, ya no te voy a acompañar a la iglesia, porque no me gusta, no entiendo nada. Y él, tal vez en su afán de quererme inculcar cosas buenas, él me obligaba, ¿no? Yo siendo adolescente, él me decía, tenemos que ir, ¿no? Yo le decía, no voy a ir, no me insistas más. Y después me mostraba su cinturón, ¿no? Y bueno, entonces vamos, le decía, ¿qué le voy a decir ante su pedido? Después también habíamos, buscando, él encontró otra iglesia, porque habíamos visto que en esta iglesia no nos sentíamos muy cómodos, pero él en su búsqueda encontró una iglesia en el Alto. Pero la verdad no me acuerdo nada, ni una sola palabra se ha quedado de ese tiempo que habíamos participado en esa iglesia. Trato de hacer memoria, pero no me acuerdo de nada, ni una enseñanza, tal vez alguna lectura en la Biblia, pero nada. Yo, entendiendo o encontrando la salvación, me di cuenta que Dios me había cuidado, ¿no? Porque sabemos que Dios es el que nos busca, no nosotros, ¿no? Yo mucho tiempo también vivía equivocado pensando que yo era el que lo buscaba, pero así entendiendo la Escritura, Dios es el que me buscó, pero no de ahora, sino desde muy joven, porque si Él hubiera permitido que me quede en las otras iglesias, tal vez hubiera estado ya muy aferrado a su doctrina, a su palabra, a sus costumbres, y cerrando mi corazón, ¿no?, hacia este verdadero evangelio. Pero así yo estoy muy agradecido con la iglesia, con este mensaje verdadero que tenemos, ¿no? Cuando el pastor Roxopar nos había visitado a la Argentina, él nos decía, obtener la salvación es muy fácil. Es muy fácil. Decía, simplemente hay que empezar a ordenar nuestras vidas. Como en Génesis, empiezo, ¿no? Como dicen en Génesis 1, 2, 2 y 3, ¿no? Dice, y la tierra estaba desordenada y vacía, y las tinieblas estaban sobre la faz del abismo, y el Espíritu de Dios se movía sobre la faz de las aguas. Y dijo Dios, sea la luz, y fue la luz, ¿no? Yo también anteriormente había tratado de entender la Biblia, pero a mi manera, ¿no?, humanamente. Incluso yo tenía una pequeña Biblia, no no, no, no muy atractiva, ¿no? La pequeñita, la azul, no sé si la conocen. Y yo de joven trataba también de entender lo que es la palabra, pero a mi manera. Yo la Biblia siempre lo había tratado de entender científicamente, ¿no? Como un libro de historia, pero escuchando la voz de los siervos, la guía de los ministros, veo que toda nuestra vida también está escrito aquí, ¿no? Yo por eso me siento muy feliz de visitarlos. Yo no, me siento muy, muy agradecido de poder visitar a la Iglesia de La Paz. Muchas gracias, hermanos. Muchas gracias al hermano por compartir su testimonio. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la presentación especial a cargo del coro Nueva Alegría, ¿sí? Nos van a interpretar dos alabanzas del himnario nuevo, el himno 81, El Señor es muy precioso, y el himno número 27, Soy feliz porque soy de Cristo. Todos los hermanos que tenemos los himnarios nuevos podemos sacar y juntos podemos cantar, practicar, también para compartir y tener este tiempo en familia. Amén, hermanos. También a los hermanos que están escuchando a través de Jerusalén, Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades como Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaquis y Veralta. También invitarles a ellos, ¿no?, que saquen sus himnarios y juntos escuchar, y a los hermanos que están en las redes sociales. Amén, hermanos. Entonces, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Fuertes aplausos, por favor. El Señor es muy precioso, Él es mi felicidad. Su amor no cambia nunca, suyo soy para siempre. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, es mi consolador. El Señor me guarda siempre, le alabo sin cesar. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, su sonrisa me da paz. El Señor me fortalece en mi peregrinación. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. El Señor es muy precioso, en su cruz confío yo. Para ver su santo rostro, dejaré este mundo. Oh, qué gran misericordia, nunca cambia su amor. La gracia de Jesucristo, vida eterna me dio. Soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo, soy feliz porque soy de Cristo. Aleluya, alábenle. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Aleluya, alábenle. Su sangre fue derramada, me limpió de todo pecado. Su sangre fue derramada, me hizo libre, gloria a él. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Aleluya, alábenle. En Jesús yo yo ahora, su sangre alabaré siempre. En Jesús vivo yo ahora y siempre le alabaré. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Amén, amén. Aleluya, alábenle. Sí, muchas gracias, hermanos. Esta noche vamos a escuchar la palabra de Dios. Amén. Vamos a abrir nuestras Biblias junto con Pastor Andrés. Adelante, Pastor. Buenas noches, hermanos, hermanas. Sí, pasaron bien esta semana, hermanos. Hoy es miércoles, ¿no? Sí. Este mes, diciembre, ¿no? Último mes del año 2022. Iskay waranqa, iskay chunka, iskayniyuq wata. Qankunapaq usqhaytachu pasan o usqhayta pasan, eh? Pichus usqhay usqhaypa pipachus usqhay pasan chayqa kuraqña kankichis. Tiempota hap'iy munasankichis, rato kay tiempo ayqisan. Kuraqña kasankichis achachisña. Pero maqt'asqa munanchu paykuna tiempo pasananta, paykunaqa waynukus kanku, eh? Pero kuraqkunaqa kuraqpaqqa kay tiempo sumaqpuni kasan. Ñuqa pastor kani, munanipis manapis, askha velorios tiyan ñuqa chayman rini. Wañuqtinkuqa ñuqata waqyawanku, ñuqa chayman rini compartiq chayman. Ñuqa qhawani wañuqkunata huch'i kaqmanta kuraq kaqkama achachiskama. Ñuqaqa chay velorioman rispa ñuqa compartini. Mana chay cajonpi ventanitayuq kashan chay patanpi, ñuqa chayta qhawani. Qankuna qhaway munankichischu manachu chay wañusqasta? Pichus mana qhaway munan chayqa manchachikun ch'isin rikhurisonqachis, eh? Chantapis bañopi sapaykichis kasankichis chaypi rikhurisonqachis. Mana hinachu kasan, mana waj cosas parlasani. Ñuqapis qallariyninpi manchay manchachikuq kani, mana qhawariy munaqchu kani. Imaraykutaq ñuqa qhawani? Chay palabrallata compartinay tiyan, usqhayta wasiman chanta kutirinay tiyan. Pero uj p'unchay ñuqa t'ukurirqani. Tukuy kay wañuyta pasasunchis ñuqapis, ñuqaqa sayk'achu chay cajonpi kallashataq. Chantapis kawsayniy hayk'aqkamachu Dios saqiwanqa chay ima sunquwanchus tiyasaq chayta t'ukurirqani, chayta t'ukuchiwarqa Diosqa. Chayrayku sapa kuti velorioman rispa ñuqa compartini y chantapis qhawani, ñuqa saludani, chantapis orani. Ñuqapis hayk'aqchus kaypi kasaq hinata. Ma parlanchu, ma samanchu, mana kuyurillanpischu. Hayk'a tiempotataq kawsarqa kay tiempopi, chantapis ni iman kanchu uj cajonlla chaypi kasan, nitaq parlan, nitaq parlanchu, nitaq kuyurinchu. Chay kawsayni hina kasan. Mayk'ajkamachus Dios saqewanqa ima sonqo ima sonqowanchus tiyasaj. Ñuqa tukuy kawsayniyta kay jallp'api jich'asaj kay cajonpi jina quedakunapaqchu o Diospa voluntadninpichu kawsakusaj. Chayrayku sapa kuti ñuqaman wajyawanku velorioman chantapis ñuqa qhawani. Imata qhawani? Ñuqa chay cajonta qhawarini chay wañusqaspaj uyasninta chantapis nini ñuqapis q'ayachus jayk'aqchus ñuqapis jina kasaj imaraykutaq ñuqa kawsasani. Chaypi qhawaspa ñuqa munani Diospa sonqonta jap'ikuyta. Qankuna mana qhawankichischu cheqapuni chayri mana chayqa obligatoriochu kasan. Tal vez ch'isinpi rikhuriykusunqachis. Uj p'unchay uj pana macra yaterqachu chantapis usqhay jamorqa iglesiaman. Pastor riyta munani iglesiaman munani parlayta qanwan nispa ari jamuy punku kichasqapuni kasan nispa. Chay pana jamorqa iglesiaman ñuqa qhawani ñuqa qhawani nirqa abueloyta qhawani nispa pay nirqa. Ima ch'ampa chay kasan abueloyki qhawasqaykiri nispa ñuqa payta nini. Ñuqa ventanapi abueloyta qhawani. Imataq kanman abueloyki qhawajtiyki nispa. Chantapis niwarqa abueloyqa ñawpaqtaña wañun chantapis wasiypi rikhurin nispa payqa nirqa. Payqa chayrayku mancharikorqa chantapis iglesiaman jamorqa. Pitaq rikhurerqa waqis abuelonqa ñawpaqtaña wañurqa maypita abuelon kasan. Bibliapiqa uj runa wañuqtinqa chay espiritunqa chay runaqta manaña kutimunchu ujtawan. Ripun janaq pachaman Diospaj ñawpaqinman Diospaj juicionta chaypi kasan. Imaraykutaq ventanapi rikhurin pitaq chay kasan. Qankunapis qhawankichischu fantasmasta tiyan waqi masis tiyan fantasmas. Uj kuti pastor nerqa comparterqa uj sipakitu manchayta parlaj noviomanta novio k'acha k'acha mozo chay sipakitu noviomanta parlarispa cheqatapuni. Chaymanta kaporqa uj amigan pitaq chay novion nispa payqa. Uj p'unchay cuartoman chayta chay amiganta invitarqa chay señoritaqa parlayta qallarerqa novionwan. Chay chhika ratuta pay parlarqa chantapis riporqa. Chaymantataq amigan nerqa piwantaq qan parlasanki nispa manachu qan novioyta qhawanki nispa. Karqachu manachu novio pero chay sipas masinqa mana qhawarqachu chay sipakulla qhawarqa piwan parlarqa. Kay mana jinalla kasan nichu qankuna culto pasqamanta wasiykichisman kutirimunankichis tiyan wawqi masis. Coreapi kay fundación ukhupi IYF fundacionpi tiyan wakin sipakitus paykuna waynuchus kasanku sumaq yachayniyuq paykunaqa uj t'ukuyta jap'irqanku uj sipaku niñuqa rakhu kani mana k'achachu kani nispa mana pay cuartoman lluqsimuy munanchu ima ch'ampataq chay kaman wawqi masis. Uj ñañitu uj rakhu imataq kanman chay ch'ampa pero chay sipakuqa uj t'ukuyta jap'irqa. Uj sipaku sapa kuti purispa qhipata qhipata qhawarispa puririn qhipata qhawarillantaq chanta kharkatin. Imaraykutaq chay sipakitu qhipata qhawan ñuqataqa pichus qhatimus qhatiykachasawan wañuchiyta munawanku nispa pero qhipanta qhawarispa ni pipis karqachu. Pay imatataq t'ukurin t'ukuyninta pay creesan. Chanta chantapis t'ukurisanku chayqa endemoniado kasqanta. Mana payqa endemoniadochu kasan chantapis Kallantaq. Payqa uj t'ukuyta hap'illarqataq. Chay endemoniado hina kasarqa. Uj hinalla kashan chay endemoniadosmantaqa wakinkuna qhaparinku, pero payqa t'ukuyninpi hap'in chay t'ukuyta. Imaraykutaq kunan ch'isi ñuqa chayta parlasani? Imaraykutaq chayta ñuqa parlarisani? Veloriomanta ñuqa parlasarqani. Allintachu kay semana pasankichis? Ama manchachikuychischu runa wawqi masis. Dios ñuqanchiswan kasan. Dios ñuqanchiswan khuska puris Dios ñuqanchiswan khuska purispa payqa guiawasunchis. Uj kaj Samuel librota qhawarisunchis 14 t'aqayninpi. Tarin tarinkichischu kunan ñawirisunchis. Uj chijllayninmanta kama 15 chijllayninkama ñawirisunchis. Tukuychu tarinkichis? Uj chijllayninmanta ñawirisunchis. Saulpaj churin Jonatanqa uj kuti chay armasninta apaykachapoj kamachinta nerqa jaku jaqay chimpapi filisteo soldados kasqanku chayman chimpananchej nispa. Jonatanqa mana imatapis tatanman nerqachu chay ruwasqanmanta. Tatanqa jarasqa kasarqa uj orqo k'uchupi Granada sach'a urapi maynejpichus trigota trillaj kanku chaypi payqa 600 soldadosninwan khuska kasarqa. Efod p'achata apakachaj Ahiaspis chaypi kallarqataj payqa Atiopaj churin karqa Icabodpaj wayqentaj. Ahitobqa Finespaj churin karqa chanta Elij allchhintaj chay Elijtaj Silopi Tata Diospa sacerdoten unay kasqa. Chaypacha runasqa mana yacharqankuchu Jonatán llojsisqanta. Chaykama Jonatanqa chay chimpapi kasarqanku chay filisteoswan yachasarqaña chay pasana k'asasqa iskay jatunchaj qaqas chawpipi kasarqa. Chay kasaspa sutisninkutaj karqanku ujninmantaqa Boses chay ujninmantataj Sene. Ujnenqa patannejpi Micmas chimpaman qhawarisqa karqa, ujnintaj urannejpi Gaba chimpajnejman qhawarisqa. Jinapi Jonatanqa chay armasninta apaykachapoj kamachinta nerqa: Jaku risunchej mana circuncidasqa runasman, ichapis Tata Diosqa ñuqanchejta imatapis ruwanman. Paypajqa atikullan atipachinawanchej ashkha runaswanpis chayri pisiwanpis nispa. Armasninta apaykachapoj kamachinnejtaj nerqa: Ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman jina, ñoqataj yuyasqaykiman jina yanapasqaykipacha nispa. Jonatanqa kuticherqa: Jaku rina jaqay chimpaman chay runas kasanku chayman, paykunawantaj rikuchikamusunchej. Sichus niwasunchej suyananchejta ñuqanchej kasanchej kayman uraykamunankukama chayqa kaypi qhepakusunchej, manataj wicharisunchejchu paykuna kasanku chaykama. Sichus wicharinanchejta niwasunchej chayqa risunchej, chay niyta munanqa Tata Dios paykunata jaywaykunawanchejta. Ajinata iskayninku chay filisteo soldadoswan rikuchikorqanku. Chay soldadostaj paykunata rikuytawan nerqanku: Qhawariychej chay hebreo runas llojsimusqanku pakasqa kasarqanku chay jusk'umanta nispa. Filisteosqa chay rato Jonatanqa kamachinantawan qhaparikamorqanku Kayman wicharimuychej, imatachá qankunaman yachachisqayku, nispa. Chanta Jonatanqa chay kamachinta nerqa, Qhepayta wicharimuy, imaraykuchus Tata Diosqa filisteosta israelitaspaj makinkunaman makinkuman jaywaykun, nispa. Jonatanqa wicharerqa tawa chakimanta ch'ipakuspa, qhepantataj kamachin kikillantataj wicharerqa. Chanta chay soldadosta Jonatán urmachejtinkama armasninta apaykachapoj chay kamachin qhepanta jamuspa paykunata tukuycharqa. Chay ñawpaj kutipeqa Jonatanwan kamachinwanqa 20 filisteo soldadosta jina wañuracherqanku uj cheqanejllapi, jinapi filisteos ukhupi chay jarapi kasqankuna jinataj jawapi kasajkunapis mayta manchachikorqanku. Ajinallatataj jatun tropamanta kay soldadospis chay maqanakoj llojserqanku chay juch'uy tropapis. Chanta chay ratupuni kallarqataj jallp'a jik'akoj, chaywantaj Dios maytapuni runasta mancharichispa kharkaticherqa. Wawqimasis munanku alabayta Señorta, seminaristaswan khuska atinkuman paykuna takiyta alabayta. Dios paykunaman chay talentota qon. Chaypi khuska alabayta atisunman seminaristaswan chay mosoj coro, chay coro mosoj kusiywan Nueva Alegría nisqa. Pitaq allinmanta takin, wawqimasis? Pitaq allin takin? Pitaq sinchi kusisqa? Yachankichischu? Mana atikunchu kutirichimuy. Pitaq astawan kusisqa kasan? Yachankichischu chayta? Ñawpaqta parlarinchis cultupi. Pichus enamorasqa kasan chay runa manchay kusisqa kasan. Qankuna qhawankichischu enamoraqkunata? Chay enamoraqkunata, enamorados nisqa, qankuna qhawankichischu? Mana creenapaq hina. Ñuqa Santa Cruzpi kasaspa manchay calor chaypiqa, sinchi q'uñipuni. Pichus maqawan chay pichus k'askaykuwan chayqa ñuqa phiñarikuni, manchay humedad tiyan Santa Cruzpi. Pero callepi qhawarispa chay enamoraqkunaqa manchay k'askasqa kasanku. Ah, ñuqa millachikuni chaytaqa. Ñuqa paykunataqa munarqani t'aqayta. Ñuqa chayta qhawarispa cuerpoypi sudayta qallarerqa. Pero paykunaqa mana ima ch'ampapis kanchu, manchay k'askasqa purisanku, ojllaykusqa purisanku, sudarispa ima manchay kusisqa paykuna purisanku contentos. Sinchi q'oñipuni kasan Santa Cruzpiqa. Qankuna riqsinkichischu Santa Cruz q'oñi jallp'ata? A veces nenqa mana aguantanapaq hina chay q'oñi kasan. Pero chay enamorakuqkunaqa manchay k'asqasqa purinku, ma ñuqa chayta entiendeyta atirqanichu. Paykuna hinapis manchay kusisqa kasanku. Mana paykunaqa waj qhawajkunatapis qhawarinkuchu, payqa manchay kusisqa purisanku, ojllasqa. Pitaq astawan manchay kusisqa purinku chay enamorakuqkunay, paykuna munanakunku. Chantapis kallantaq Rusiapi takiqkuna, chay coro Graciawan khuska jamunku, paykunaqa qhawachikunku allin kaq músicos kasanku kay pachamanta, allin kaqpuni, mana paykuna hina kanchu wajqa. Chantapis ñuqayku paykunata waturiyku chay yachachejta chay takiqkunamanta. Ah, qankuna takinkichis paykuna sumaqta tocarinku. Ah, paykunaqa wawamanta pacha huch'iman pacha practicanku. Chayrayku paykuna creenku. Paykuna creenku chay instrumentosninta kawsarisqanta, chanta paykunapis chay pianowan parlarinku. Ñuqa tocachisaj allamanta allinchu kasan nispa. Pero paykunaqa chay Loco jina qhawasqa kanku pianowan parlasqankumanta, pero paykuna ninku kawsasqata kawsajta jina qhawanku. Ima niyta munan? Payqa enamorados jina kasanku. Chayrayku paykuna sapa p'unchay pusaj phanita practicanku. Pusaj phanita practicay atiwajchischu qankuna p'unchaypi? Chaypis pisilla kasan, pero paykunaqa enamorasanku chay instrumentonta, porque chay instrumento kawsasqa kasan, kawsayniyuq kasan, munakuyki munakuyki nispa paykuna much'asanku uqllaykusanku. Chayrayku paykunaqa practicanku kanpis manchaytapuni, pero manchay kusisqa kanku chay enamorados jina. Entiendechikunichu wawqi masis? Chayrayku watuyku chay aywaypi chay takiqkunata pitaq takiy atinman nispa. Qan imaynata tukunki pitaq takiy atinman nispa. Chay takiqqa nerqa pichus talentoyuq kasqanta pichus allin takiq paykuna atinkuman. Pero payqa ma jinatachu nerqa, imata niwarqa wawqi masi yachawaqchis qankuna chayta? Ña parlarinchisña Pichus munan munanku chaykuna chaykuna takiyatinkuman. Paykuna takispa manchay kusisqa kanku, paykuna enamorasanku, paykunaman gustan. Chayta qankuna entiendey atinkichischu wawqi masis? Aywayaj ukhupi ñuqayku chaypi qhawariyku, paykunaqa profesionales kanku. Kaypi chay coro mosoq mosoq kusiy nueva alegría nisqa chaypi pitaq takiy atinman? Pichus munanku pichus munanku manchaytapuni Diosman alabayta chaykuna takiy atinkuman. Ñuqa ni allintapis takinichu pero chay munayniy tiyan takinaypaq chaykuna atinkuman. Takinku nispa takinku mana k'achituchu takinku. Wakintaq simillankuta kuyuchinku, simillankuta kichanku, mana takinkuchu wakinkunaqa. Imarayku paykuna p'inqakunku. Astawan allin kasan simi kichay wisq'ay nispa. Pero chay ladonpi kajqa mana imata uyarinchu. Pitaq takiy atinman wawqi masis? Pichus munaq, pichus munakunku chaykuna atinku. Paykuna atipanku chay p'inqayta, chaymanta watiqmanta watiqmanta paykuna enamorasanku chay takiywan. Chay enamoradontaqa pay waqyan mensajean sayk'unchu manachu? Ma sayk'unkuchu watiqmanta watiqmanta paykuna waqyasanku chantapis qhelqarisanku. Uj p'unchaypi paykuna khuska kasanku pero khuskan tutata khuskan tutata kacharpayan pero wasiman chaytawan watiqmanta mensajeasallantaq. Sut'iyan watiqmanta mensajeasallankutaq. Mana paykuna sayk'unkuchu porque paykuna enamorasanku manchay kusiypi kasanku. Kikillantaq kay coro mosoq kusiy nueva alegría nisqa paykunapis sayk'unku necesitanku practicayta ensayayta mana jasachu mana sasachu kasan pero paykuna ninku Dios kay salvacionta qowan ñuqa inútil kani por lo menos ñuqa alabaspa Señorta silvisaj alabasaj Señorta nispa. Chantapis paykuna practicanku ensayanku manchay kusisqa kasanku. Uj phani iskay phani kinsa phani tawa phani suqta phani qanchis phani. Ay chhika chhika rato kay phani ayqirqusqa watiqmanta practicanchis ujtawan practicanallataq nispa. Kay imata kashan loco nispa hina qhawanku. Ma entiendey atinkuchu paykunaqa pero paykuna kusisqa kasanku. Ima imarayku ñuqa chayta parlallanitaq kunan kunan ch'isi waq ladoman ripusani. Coromanta parlasani chay nueva alegriamanta chay mosoq kusiy nisqa. Chay mosoq kusiy necesita imata necesitan? Paykuna necesitanku practicayta. Niraj practicasaspa paykunaqa yuyarikunanku tiyan Dios qowan kayta kay jatun salvacionta. Pachi askha runa tiyan pero ñoqata ñoqaman kay salvacionta qowan. Chay sonqowan paykuna practicanku chayrayku rato yachakun. Qallariyninpi imaynata paykuna takiq kanku nispa mana k'achituchu pero practicaspa uj phani iskay phani qhawarikun qhawariyta atinchis paykuna sumaqta yachaqasqankuta chay sonqonkurayku. Imata ñuqa parlay munani kunan ch'isi kunan ch'isi ñawirinchis uj kaq Samuelta 14 t'aqayninpi kaypi David kaypi rey David kasan Israelpi chaypi Saúl karqa mana Davidchu waj ladoman ripushallanitaq disculpawaychis kay uj kaq David rey Saúl karqa Israelpi reinasarqa payqa chayman chayamurqanku filisteos 13 t'aqayninpi phisqa chijlayniyuqta ñawirisunchis uyariwaqchis chayta. Ajinallatataq filisteospis israelitaswan maqanakunankupaq tantaykukurqanku filisteospata 30,000 maqanaku carretasninku karqa 6,000 soldadostaq caballospi maqanakuqkuna chakillapi riq soldadostaq mana qochaj t'iyusnin hina may chhikapuni karqanku chay qhipatataq kachaykukurqanku Micmac llaqtaman chaypitaq jarakurqanku Bet Avenmanta inti lluqsimuyninpi. Chay Israelmanta ayqirqanku chaymanta ashkha ayqirqanku Saulwan pisislla quedakurqanku chantapis Jonatán wawan paywan kasarqa chayrayku filisteo soldados qhawarispa chay Israel soldadosta qhawarispa paykuna armaswan espadaswan kasarqanku paykunaqa ñuqanchiswan maqanakunqanku chayrayku tukuyta apakapurqanku chay 13 t'aqayninta qhawarillasuntaq 19niyuqta. Chay p'unchaykunapi Israel suyupi herrerosqa mana karqankuchu ajinataq filisteosqa jark'arqanku israelitasta ama espadasta t'uqsinata lanzastapis ruwanankuyta atinankupaq. Chayrayku tukuy israelitasqa filisteoswan puni rinanku karqa awsachikunankupaq rejankuta asadonninkuta hachasninkuta chayri ch'ujchukankutapis awsasqankumanta filisteosqa pagachikuq kanku uj siclo nisqa qullqimanta 15manta t'aqaspa 2 t'aqasqa rejasmanta chujchus kasqamanta asadonestawan. Chayrayku pischus Saulwan rirqanku chaykunamantaqa ni mayqinpis espadayuqchu nitaq t'uqsina lanzayuqchu karqanku chay maqanakuna p'unchaypiqa mana chayqa Saulpata Jonatanpata imalla kapurqa. Uj wayk'uspa chay cuchillonqa mana allintachu khuchan chayta afilanapaq mayman rinan tiyan maypitaq chay filisteos kasanku chayman apananku tiyan mana herrerospis karqachu nisan kaypi mana kaypi lluqsinchu pitaq kapurqa kaytaqa chay espadawan lanzawan Saúl Israel rey chantapis wawan príncipe nisqa Jonatán. Chantapis tukuy llaqta kayta qhawarispa ayqirqanku monteman cuevasman pisislla paykunawan qhipakurqanku chay qhipakuqkunapis kharkatiq kanku imaraykutaq paykuna kharkatirqanku mana yacharqankuchu mayk'achus wañunankuta chay filisteos hamuspa ñuqanchiswanqa maqanakuq hamusanku ñuqanchispata mana armasninchis kanchu nispa iskayllapata karqa armasqa Saulpata y Jonatán wawan patawan. Kunan ch'isi ñuqanchik ñawirinchis, ima t'aqayta ñawirinchis? 14 t'aqayninta ñawirinchis. Uj chislayninta qhawarillasuntaq. Kapsunkichischu? Qankuna ñawiriy atinkichis wawqimasis khuska wakichisqañachu kasankichis tukuy kallpawan ñawirisunchis ñuqawan khuska. Saulpaj churin Jonatanqa uj kuti chay armasninta apaykachapoj kamachinta nerqa: Haku jaqay chimpapi filisteo soldados kasanku chayman chimpananchej nispa. Jonatanqa mana imatapis tatanman nerqachu chay ruwananmantaqa. Uj p'unchay jinapi paykuna tarikuspa kurajninmanta ayqerqanku, pisi soldadoslla qhipakorqanku sapa Saulwan y Jonatanwan khuska. Saul Jonatanwan imata t'ukurisanku? Ah, paykunawan t'ukurisanku wañunankuta. Uj p'unchay wañusunchis nispa. Ñuqapis más bien ayqinay tiyan, jina ñuqa kawsariyta atisaq. Paykuna kharkatispa kasarqanku manchay manchachisqa. Pero kay 14 t'aqayninpi uj chisllayninpi Saulpaj wawan imayna sutikorqa Jonatán. Chay Jonatán wajyarqa, chay Jonatán armasnin apaykachapoj kamachinta wajyarqa. Chay kamachinta imatataq nerqa? Ima nerqataq wawqimasis? Haku jaqay chimpaman nispa pay nerqa. Chay filisteo soldadospaj jaranman nispa pay nerqa. Maypitaq filisteo maypitaq kasarqa chay filisteospaj jaran? Paykuna pisichu askhachu karqanku? Paykunapis manchay armasqa kasarqanku. Pero paykunaqa iskaylla karqanku Jonatán chay kamachinwan. Chay iskay runapis armasniyuqchu kasarqanku? Ujlla armayuq kasarqa. Jonatán kasarqa armayuq. Chantapis chay Jonatanqa kamachin karqa. Chay kamachinta armay apamuy nerqa. Chantapis nerqa haku chay chimpaman chay filisteos kasanku chayman nispa. Kunan qhawarillasuntaq. Iskay chislayninta qhawarisunchis. Tatanqa jarasqa kasarqa uj orqo k'uchupi granada sach'a urapi maynejpichus trigota trillaj kanku chaypi. Payqa 600 soldadosniwan khuska kasarqa. 6 chislayninta qhawarillasuntaq. Kapsunkichischu? 6 chislaynin ñawirillasaqtaq. Wawqimasis uyariwaychis allinta. Jinapi Jonatanqa chay armasninta apaykachapoj kamachinta nerqa: Haku risunchej mana circuncidasqa runasman, ichapis Tata Diosqa ñuqanchejnejta imatapis ruwanman. Paypajqa atikullan atipachinawanchej ashkha runaswanpis chayri pisiwanpis nispa. Kaypi qhawarisunchis. Uj p'unchay Jonatanqa sapa p'unchay chay qhawarispa chay filisteos chayman chayamurqanku, chay p'unchaypi askha chayamurqanku. Chantapis chay soldados ayqirqanku, chay qhipakuqkunapis pisilla karqanku. Imata paykuna t'ukurisanku? Hayk'ataq kaymanta ayqiyman nispa t'ukurisanku paykunaqa. Ima p'unchaychus tukuy ñuqanchis wañusunchis, fracasasunchis nispa. Pero uj p'unchay Jonatanqa parlarqa: Kamachiy hamuy armayta apamuy nispa. Chantapis haku chimpananchis tiyan. Chay kamachinqa imatataq niman? Ah, imaraykutaq chay chimpaman riyta munan chay filisteospaj jaranman? Iskaylla kayku, nitaq armasniykupis kanchu, pero filisteosri ashkhas kanku. Pitaq niy atinman chayta, wawqimasis? Pitaq niy atinman chayta? Qhawariychis chay enemigos ashkhas kanku, qankuna enfrentay atiwaqchischu? Mana atikunchu, mana atikunchu maqanakuyta paykunawan. Nichu maqanakuy yachankichis? Nichu maqanakuq runa kankichis qankunaqa? Kaypi pitaj chay chimpaman riyta atinman chay chhika runas soldadosman filisteosman? Mana atikunchu, pero uj p'unchay Jonatanqa payqa sonqonta ujlla ruwarqa. Piwan ujlla ruwarqa sonqonta? Dioswan ujlla sonqonta ruwarqa Jonatanqa. Payqa qhawarikorqa pisis kayku ni imapis kanchikchu, pero Diosqa jatun kasan, jatun atiyniyoj kasan. Dios paykunawan tinkonqa chayqa atipay atenqa. Pero chantapis ñawisnin qhawarerqa situacionninta pisi kayku, wañusaku, fracasasaku nispa. Pero uj p'unchay Jonatanqa ima p'unchay karqa? Ima p'unchay karqa? Mana yachanchischu ima p'unchaychus kasqanta. 21 diciembre killachu karqa? Mana yachakunchu. Kaypi mana lluqsinchu fechaqa. Kaypi uj p'unchay nisqalla lluqsin. Chay uj p'unchay uj sonqolla ruwasqan, ruwakusqan Diospaj sonqowan ruwakun. Dios nichu atiman ruwayta? Dios atiman atipayta pisiwanpis askhawanpis. Mana pisi askha kasqanmantachu kasan, sinoqa payqa feyninwan parlarqa, kamachi jaku chay filisteo jaranman nispa. Chay kamachinpis imatataj nerqa uyariytawan dueñonta? Qhawarisunchis. Qanchis chijllayta qhawarisunchis. Qankuna ñawirisunchis, qankunapis ñawirinkichis. Jonatanqa Diospa sonqonta jap'erqa, ujlla ruwakorqa, sapa p'unchay pay qhawaj mana atikunchu nispa. Chay enemigos askha kanku, kallpaj kanku, ñoqanchis ni imapis kanchischu, wañusunchis, chantapis fracasasunchis, mejorpis ayqenanchis tiyan, jayk'ajta ayqesaj, wañusaj kaypeqa nispa. Pero uj p'unchay pay t'ukurerqa, imaraykutaj jinata kawsasanchis nispa. Ñoqanchis Diospaj wawan kanchis, ñoqas Diospaj llajtan kanchis, Dios ñoqanchiswan kasan. Dios paykunata nichu atipay atinman, nichu atipay atinman, jinata pay t'ukurerqa. Jina t'ukurispa payqa tarerqa, Tata Dios atikunchu manachu, atikun nispa. Ñoqa jap'isaj, Diospa sonqonwan ujllata sonqoy ruwasaj, Dios nejta ñoqanchispis atipay atisunman. Chay fe payman yaykorqa. Imata payman yaykorqa? Wawqe masi, imata paykunaman yaykorqa? Fe yaykorqa payman. Chantapis payqa mana aguantay aterqachu. Imaraykutaq payman aguantay atinchu? Si Dios ñoqawan llank'an chayqa chay enemiguta atipay atinmanchu manachu? Atipay atinman. Mana quietollachu kanqa. Atinchis, Dios yanapawasunchis. Chantapis wajyarqa kamachiy jamuy armasniyta apamuy nispa. Chantapis ñoqanchis jaku chimpanachis. Chantapis chay kamachinqa uyarerqa, uyariytawantaj Jonatanmanta imatataj pay nerqa? Qhawarillasuntaj khuska qanchis chijllayninta qhawarisunchis. Uj iskay kinsa. Armasninta apaykachapoj kamachintaj nerqa, ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman jina, ñoqataj yuyasqaykiman jina yanapasqaykipacha nispa. Amén, wawqe masis. Kayqa uj milagro jina kasan, eh? Jonatanpis loco jina kasarqa, uchikan loca kaspa. Mana pisi locochu, sinchi locopuni qhawakun, eh? Chay enemigosnin askha kanku, mana atikunanpaj jina kasan. Pero uj p'unchay payqa Diospa sonqonta jap'ispa chantapis ujlla chay sonqota ruwaspa sonqonwan chay fe yaykorqa payman. Dios ñoqanchiswan kanqa chayqa imaraykutaj matsunmanchu nispa. Kamachiy jaku khuska risunchis nispa. Wañusun chayqa wañusun. Jinatachus nerqa. Chantapis chay kamachinqa uyarispa imatataj nerqa payman? Ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman jina. Uj milagro, mana creenapaj jina kay kasqa. Imatataj pay nerqa? Ruwallay nerqa. Ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman jina. Imatachus Jonatán ruwayta Ruwayta munan mana yachakunchu allinta, payqa chimpayta munan, chimpaytawan imata pay munan ruwayta, yachanchu manachu? Mana yachanchu. Si Dios salvayta atinqa salvanqa, mana askhaswan ni pisiwan, pero Dios llank'anqa chayqa salvanqa. Chay fewan payqa chimpayta riy munan. Chay kamachintaj nerqa, ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman jina. Ñoqataj yuyasqaykiman jina yanapasqayki pacha nispa. Ñoqa qanwan kasani nerqa. Ima niyta munan wawqe masis? Ñoqa qanwan kasani nin. Ñoqa qhatisqayki nisan. Ñoqa qhatisqayki qanta nin. Tukuy ima ruwasqaykita ñoqaqa ruwasaj. Chayta niyta munan. Amén, wawqe masis? Entiendenkichischu allinta? Nichu entiendenkichis? Entiendenkichis sino allinta? Tukuy ima ruwayta munanki chay ñoqapis qanwan kasani nispa. Ñoqapis ruwasaj nisan. Cheqapuni chari? Chantapis ñoqanchis manachu chay fe kapuwanchis chay kawsayninchista qhawarispa chay kawsayninchis astawan hatun qhawakun chayrayku ñoqanchikpis parlayku manchachikuni nispa mana yachanichu matinichu ruwayta imarayku chaypi qhawakun chay hatun situación chay hatun ch'ampa qhawakun pero kaypi ima nisantaj Jonatanpaj sonqon uj jina karqa. Uj p'unchay pay sonqonta ujlla ruwarqa Diospaj sonqonwan. Chay fecharayku payman yaykorqa. Dios ñoqawan kanqa chayqa ima ch'ampata kanman? Askhapis pisipis kachunkuchu mayma ch'ampa kanchu nispa pay nerqa. Loco jina kasharqa. Imaynataq mana ch'ampa kanmanchu askha enemigos kasan. Chantapis armasqa kasanku. Ñoqanchispata ni imapis kanchu. Iglesiapipis kikillantaj wawqe masis. Chantapis ñoqanchis qhawarinchis llakiyninchista, phutiyninchista, mana kapuwanchu, matinichu, matikunchu, manchachikuni, mejor mejor ayqesaj nispa, mayman ayqeyman nispa mask'asanchis ñoqanchisqa. Pero kay iglesia ukhupiqa Diospaj siervonqa, Dios churan kay siervota, kay Diospaj siervonqa chay phutiykunasta qhawarispa imata mask'an? Ah, Diospaj sonqonta mask'an. Aunque ch'ampapis astawan jatun kasan, pero ujlla Dioswan sonqonta ruwaspa, chanta chayta jap'ispa chay feyta jap'in. Chay fey nejta Jonatán kikin Israelpi ujllachu karqa? Jonatanllachu tiyakoj? Israelpi Jonatanllachu karqa? Mana, waranqa runas chaypi karqa. Pero tukuyninku ayqerqanku. Chantapis pisilla qhepakorqanku, sojta pacha qhepakorqanku Saulwan khuska. Pero paykuna imata ruway munasanku? Chantapis paykuna qhawarispa chay ch'ampata paykuna kharkatisanku. Mana ñoqanchis qhawanchischu tal vez miyaykukunkuchus ayqey munasanku porque ashkha runa karqa mana yachankuchu jayk'achus fracas fracasanankuta jayk'achus wañunankuta mana yachanchischu. Pero uj karqa uj karqa Jonatán payqa Dioswan sonqonta conectarqa chay feynejta payqa ñawpajta thaskiriy munarqa chantapis chimpay munarqa chay filisteospaj jarananman. Ñoqanchikpis kikillantataj chay kamachin jina mana chay kamacheqa yachanchu ni ima ruwananta payqa chay señorninpaj armanta jap'isllapa payqa jaywarqa esclavo jina payqa sirvikusharqa pero chay kamachinqa chay kamachinpata karqa uj sonqo ruwallay imachus yuyayniykipi kasqanman jina ñoqataj yuyasqaykiman jina yanapasqayki pacha nispa payqa qhati mana payqa principechu kasan payqa uj kamachilla kasan uj siervolla kasan Jonatanpaj qhepanta payqa apaykachasqa imata apaykachan payqa armasninta apaykachan siervo jina pero paypata sinchi k'acha sonqon karqa ima sonqo paypata paykupata karqa waqe masis Ima sonqoyojtaj pay kasharqa? Ñoqa qhatisqayki, ñoqa qanwan kasani, nispa. Imatapis imatapis ruway ñoqa qanwan khuska risaj nispa. Paypis uj sonqolla Jonatanwan ruwakorqa. Bibliata ñawirispa qhawasunchis, kaypi saqespa qhawarillasuntaj. Uj kaj Crónicas qhawarisunchis. Chunka t'aqayta qhawarisunchis uj kaj Cronicaspi. Chunka tawayoj chillayninta qhawarisunchis. Tarinkichischu wawqi masis? Ñawirsunchis. Mana Tata Diosta taporqachu, chayraykukama Tata Diosqa payta wañucherqa, reinontataj Isaipa churin Davidman qoporqa. Hechospi, Hechos qhawarillusuntaj. 13. Hechos 15, 13 t'aqayninpi, 22 t'aqayninta qhawarillasuntaj. Saulta rey kunanmanta orqospa Diospaj Davidtañataj churarqa rey kananpaj. Paymantaj Dios nerqa, Isaípa churin Davidta sonqoypaj munasqanman hina tarini, tukuy kamachisqaytaj pay ruwanqa nispa. Imatataq Saulman Dios qorqa? Pay reinananpaj qorqa hatun atiyta, yachayta, chatapis qhapaj kananta, tukuy ima necesitasqanta qorqa Saulman. Pero kay Hechospi 13 t'aqayninpi Dios qhechurqa tukuy ima qosqanta, kawsayninta ima, jinapi Saúl wañurqa. Chantapis Dios mask'asarqa, pita mask'asarqa? Pimanchus qonanta, chantapis tarerqa nin. Pita tarerqa? Davidta. Imaraykutaq Davidman haywarqa reinota? Kaypi nisawanchis. Isaipa churin Davidta sonqoyman munasqayman hina tarini nispa. Chay Jonatanpaj kamachin hina karqa. Tukuy imata ruway ñuqa qanwan kasani nispa. Payqa sonqonman hina karqa, chayrayku Diospis karqa. Chayrayku Dios nerqa, payqa munasqayman hina ruwanqa nispa. Chayrayku Davidpi qhawarichiwanchis Davidpaj sonqon Diospaj sonqonwan ujlla kasqanta. Entiende atinkichis wawqi masis? Imatataq Dios munan ruwayta? Diospaj ruwasqanta David ruway munan. Amén, wawqi masis. David imata ruway munan? Dios hina. Kay navideña ch'isita ruway munan. David ruwaytachu munan? Tarde navideñata ruway munan? Mana. Chay Navidad ch'isitachu ruway munan? Imaynatachus Dios munasqan hina Davidqa ruwayta munan. Ñuqa qanwan kasani, ñuqa qanta qhatisqayki nisan. Mana wakin imasllatachu, sino Bibliapi nisan tukuy imata. Amén, wawqi masis. Tukuy imata nisan. Tukuy mana tukuy munasqaykita ñuqa ruwasaq nispa. David uj sonqollata Dioswan ruwarqa. Uj kaj Cronicaspi qhawarisllasuntaj Saúl imaraykutaq kaypi chinkarqa? Mana Tata Diosta tapurqachu, chayraykukama Tata Diosqa payta wañucherqa, reinontaj Isaíspa churin Davidman qopurqa. Imaraykutaq kaypi Saúl tukuy imata chinkacherqa? Payqa mana Tata Diosta consultarqachu. Qankunapis consultankichischu manachu? Tukuycha wañunkichis. Qankuna peligrosos kankichis kuna ch'isipis. Mana consultaspa imaynata Dios wañuchiy atinman? Kaypi nisawanchis imaraykutaq Saúl fracasasqanta. Saúl chinkacherqa tukuy ima Diospa qosqanta, kawsayninta ima. Dios qhechoqaporqa. Imarayku mana payqa Diosman consultarqachu, chayrayku Dios payta wañucherqa. Kunan qhawarillasuntaq. Iskay kaq Samuelta qhawarisunchis. Phisqa chislayninta qhawarisunchis. Iskay kaq Samuel, phisqa t'aqayta qhawarisunchis. Chunka qanchisniyuq chislayninta ñawirisunchis. Kaypipis Davidmanta qillqasqallataq kasan. Davidqa maypachachus filisteos uyarerqanku Davidqa Israel ayllupi reypaq churasqa kasqanta, chaypacha tukuyninku Davidqa mask'aj kachakurqapurqanku. Davidtajri chayta yachaspa pakakuna cheqaman riporqa. Chaypacha filisteosqa astawan ñawpaqman rispa Refaín pampasman junt'aykurqanku. Chayraykutaq Davidqa Tata Diosta taporqa, filisteoswan maqanakuq riymanchu? Paykunawan maqanakuqtiyri yanapawankimanchu atipayta nispa. Tata Diostaq payman kuticherqa, ari, rillay maqanakuq, ñuqa makisniykiman paykunata jaywaykusaq nispa. Davidqa tukuy imata Diosta watuq. Chay filisteos yacharqanku David reypaq akllasqa kasqanta. Saúl hina David kaypi waturqa Jehovata, pay yachay munarqa. Jehová, ñuqa qhatisaq paypa qhipanta risqanqa makisniyman haywawankichu paykunata nispa. Chanta Dios payman kuticherqa. Imanaqataq Dios payman? Riy. Riy tukuy imata makisniykiman haywaykusqayki nispa. Chantapis David imata ruwarqa? David uj sonqolla Dioswan ruwakorqa. Dios imatami munan kunan ruwananta? Riy, riy ñawpaqta rillaypuni nispa. David imaynata yacharqa Dios munasqanta? Payqa waturqa Jehovata. Risaqchu qhipakusaqchu nispa. Riy, riy nispa. Entonces qhaterqa payqa. Chantari tukuy imata Davidpaq makinman haywaykurqa. Amén. Qankuna yachankichisña Diospaq sonqonta, Dioswan sonqota ujlla ruwakunapaq sasachu jasachu kasan? Uchikantawan ñawirisunchis. 22 chijllayninta qhawarisunchis. Chaywanpis filisteosqa watiqmanta Refaiman pampasman junt'aykamullarqankutaq. Chay filisteosqa watiqmanta hamullarqankutaq Davidpaq contranpi. David hinapi kasaspa imata ruwan? Qhawarillasuntaq. 23 chijllayninta qhawarillasuntaq. Kapsunkichikchu? Watiqmanta Davidqa Tata Diosta tapullarqataq. Tata Diostaq kuticherqa, maqanakuq rispaqa ama ñawpaqinkumanta yaykunkichu, manachayqa chay bálsamo sach'asniqman chayaytawan muyuykuspa chay qhipallankumanta maqanakuq yaykunki. 24 ñawirillasuntaq, maypachachus uyarini sach'as patapi thaskikunankupis hinata, chaypacha usqhayta maqanakunaman yaykunki, imaraykuchus chay niyta munan ñuqa Tata Diosqa ñawpaqaykita risqayta, filisteosqa soldadosninkuta wañurachispa. Kaypi ujinataq kasarqa. Filisteos hamurqanku chantapis waturqa Jehovata ujtawan. Rillasaqpunichu nispa. Imatataq kutichirqa Diosqa? Kunanqa mana nirqa. Kunanqa Sapa kuti ujinamanta nerqa. Sapa situacionpi ujinamanta Dios paytaqa kamachisarqa. Imaynata yachasuman Diospa sonqonwan ujlla ruwakunapaj? Ah, chayta watunanchis tiyan. Kunan kuteqa qhepakuy peligroso kasan nispa. Kunanqa sach'aman wichariy nisan. Ima sach'a karqa? Bálsamo sach'a. Chantapis ima nin? Wichariytawan imata ruwananta nisan kaypi? 24 maypachachus uyarinki sach'as patapi thaskis thaskisakunamanpis jinata chaypacha usqhayta maqanakunaman yaykuy. Imata ruwanan tiyan? Uyarinan tiyan. Thaskisqankuta uyarinan tiyan. Recién payqa lluqsinan tiyan. 25 qhawarillasutaq Davidqa Tata Diospaj nisqanman jina ruwaspa filisteosta atipaykorqa Gabaón llajtamantapacha Gezer llajtakama. Kayqa mana jinalla kaspina, ñawpajpeqa Dios nisan riy nispa, makisniykiman jaywasaj nispa. Pero kunan filisteos chamunku, David watullarqataj, ñawpajta jina rillasajpunichu nispa. Pero Dios imata kuticherqa payman, mana mana nispa, mana jinataqa nispa. Kunanqa sach'a pataman wichariy nispa. Chantapis allin uyariy thakisqankuta. Chay ruido uyarispa recién qanqa chay maqanakuman yaykunki nispa. Imaynata Dios kay pataman wicharisaj matikunchu nispa. Imaynata ñoqa chay thaskisqankuta uyarisaj nispa. Guerra tiempopi imaynatataq sach'a pataman wicharisaj chayqa qhawakun nispa. Guerrapiqa sach'a pataman wichariy atinmanchu enemigos qhawayta atinqakuchu manachu? Sach'api imata pay ruwanan tiyan? Nigrinta churaspa uyarinan tiyan. Chay enemigon qhawarispa imanqataj kay ah kay loco imata kay sach'a patapi ruwasan nispa qhawanqanku. Pero Davidqa ujllata sonqonta Diospa sonqonwan ruwarqa. Ah Dios jinata munay ruwayta munan. Y chantapis Davidqa Diospaj nisqanman jina ruwarqa. Chanta wichariytawan payqa ch'insumanta uyarerqa. Chanta uyariytawan payqa kuyurerqa. Kay 25 chijllayninpi imatataj nin? Tata Dios tukuy imata entregasqa Davidman, tukuy imata jaywasqa. Dios tukuy imata Davidman jaywasqa. Diosqa, Dios munan jinamanta kananta. Hechospi imatataq nisawanchis? Ah, sonqoyman jina nispa nisan. Tukuy ima munasqayta payqa ruwanqa nispa. David nejta. Davidnejta Diospaj obranta, Diospaj jatun atiyninta, Diospaj milagronta qhawarisunchis Davidnejta. Davidpata sinch'i k'acha sonqo karqa. Imaynata sonqon karqa? Chay Jonatanpaj kamachin jina sonqon karqa. Si Jonatán uj p'unchay nima karqa, Jonatán nerqa uj p'unchay Dios ujlla kasaj chayqa Dios atin ruwayta nispa payqa jaku nispa chay kamachinqa chayta uyariytawan ima nerqataj? Ima nerqataj chay kamachinqa? Ah, ñoqa qanwan kasani tukuy ima t'ukuyniykipi kasan chayta ruway ñoqa qhatisqayki nisan. Uj sonqolla karqa Jonatanwan sonqonqa. Qhawarillasuntaj kutirisunchis kunanqa uj kaj Samuelman 14 t'aqayninpi. Pusajta ñawirisunchis. Jonatanqa kuticherqa jaku rina jaqay chimpaman chay runas kasanku chayman. Paykunawantaj rikuchikamusunchej. Sichus niwasunchej suyananchejta ñoqanchej kasanchej kayman uraykamunankukama chayqa chaypi qhepakusunchej manataj willarisunchejchu paykuna kasanku chaymanqa sichus willarisunchejtaj niwasunchej chayqa risunchej chay niyta munanqa Tata Dios paykunata jaywaykunawanchejta. Ajinaqa iskayninku chay filisteo soldadoswan rikuchikorqanku Chay soldadostaj paykunata rikuytawankama nerqanku: Qhawarichej, chay hebreos runas llojsimusanku pakasqa kasharqanku chay jusk'umanta, nispa. 12 ñawirillasuntaj, qankuna ñawiriy atinkichejchu? 1, 2, 3. Filisteosqa chay rato Jonatantaqa kamachintawan qhaparimorqanku: Kayman wicharimuychej, imatachá qankunaman yachachisqayku, nispa. Chanta Jonatanqa chay kamachinta nerqa: Qhepayta wicharimuy, imaraykuchus Tata Diosqa filisteosta israelitaspaj makinkuman jaywaykun, nispa. Ñawirinkichikchu allinta? Haku chimpanachis, nerqa Jonatanqa. Chanta ñoqanchis qhawarichikusunchis paykunawan. Si paykuna suyananchista niwasunchis chayqa suyasunchis. Wicharimuychis niwasun chayqa wicharisunchis. Maypitaq enemigos kasanku? Orqo patapi kasanku. Chantapis paykuna qhawarichikorqanku. Chanta qhawaytawan paykuna ima nerqankutaj? Paykuna rikuchikorqanku. Wicharimuychis nispa paykuna nerqanku. Jonatantaj nerqa, imata ruwarqa Jonatán? Imaynata paykuna wicharerqanku? Chay patapi pitaq kasan? Jonatanchu patapi kasan? Pitaq monte orqo patapi kasan? Chay enemigosnin kasan. Chay enemigos imayna kasanku, imaynata paykunata suyasanku? Armasqas kasanku. Makisninkupi ima tiyan? Espada, lanzas. Hina paykuna suyasanku chay patapi. Chantapis Jonatanqa imaynata wicharisan? Imaynata qankuna wicharinkichis? Tawa chakimanta pay thaskisan, Tawa chakimanta pay thaskisan. Armasnin maypi kasan? Hina tawa chakimanta pay wicharispa, chay enemigosnin qhawarisan paykunata imata ruwanqanku? Payta qhawarispa. Qankuna yachankichischu churiki, churiki qankuna qhawankichischu? Imaynata kaypi ninku? Ah, antikuchu. Antikuchu qankuna qhawankichischu? Santa Cruzpi churiki ninku. Qankuna qhawankichischu chay antikuchusta? Pakumutu. Ay, llarqhariwan mikhuymanta parlaspa. Chay antikuchu. Chay enemigos chay patapi imaynata ruwanqa tawa chakimanta pay thaskisan. Paykunapaj jasa kasan. Uramanta tawa chakimanta thaskispa peligroso kasan. Chantapis Jonatán nerqa: Wicharinachis tawa chakimanta ch'ipaykukuspa qan qhatiway, nispa. Chay kamachintaj nalgasninta qhawarispa tawa chakimanta kikillantataj wicharerqa. Qankuna chayta qhawariy atinkichis? Pitaq hina wichariy atinman? Chay orqo pataman enemigonpajman pitaq hinata rinman? Pero paypata kamachin tiyan. Chay kamachinpata sonqon sinchi k'acha karqa. Imaynataq paypaj sonqon karqa, wawqi masis? Tal vez paypata ni feynin kanchu. Chantapis pay manchachisqachu kasarqa. Pero tiyan sonqon. Sonqon ujlla karqa Jonatanpaj sonqonwan. Jonatanpata feynin karqa. Chayta Jonatanta qhawaspa tawa chakimanta ch'ipaykukuspa wicharisarqa. Chay kamachin imaynata wicharin? Chayta tal vez q'apasanchis Jonatankapis chay qhepanta muskhispa payqa wicharisan. Chay kamachin kikillantataj tawa chakimanta wicharisan. Kikinta pay wicharerqa Jonatán hina. Kay fe kawsay kikillantaj jasa kasan nispa nin pastorqa. Chakin wicharin kikinta pay thaskisllantaj tawa chakimanta. Chayqa jasa kasan. Chayrayku jasa, imata jasa kasan wawqi masi? Kay creencia kawsay jasa kasan. Mana imatapis ruwananchischu tiyan. Mana necesariochu kasan askha feyninchis kanan. Solo qhawarinanchis tiyan, mayta qhawarinanchis tiyan? Jonatanpaj sikinta qhawarinanchis tiyan. Payqa tawa chakimanta wicharisan. Chayta qhawarispa mayta qhawasun? Jonatanllata qhawanchis. Mana waj ladota qhawanchischu. Chanta imata ruwan Jonatán? Tawa chakimanta thaskispa uramantapis kikinta wicharimullantaj kamachenqa. Wa imaynatataq nisuma ujninmanta? Ah, imi imitador kikin ruwaj. Waway sumajta ruwan. Ñuqa parlani ñuqa kikin pay yachapayawan. Ñuqa parlani ñuqapis parlani nispa. Wawaypis ususiypis tatay a a a nin nispa. Payqa simipayawan kikinta. Chayrayku Dios churarqa kay misionninchispi uj siervota, Diospa siervonta. Chay siervojta tiyan feynin, tiyan Diospa sonqon. Chantapis ñuqanchis nich tal vez qhawarinchis ch'ampanchista, ñuqanchispis kay kamachiq hina kay kamachi hina ujlla sonqonchista ruwananchis tiyan. Ñuqa qhatisaj imaynatachus ruwan hinata. Jonatán imata ruwan? Makinta churan, uj rumimanta jap'ikun, imata chanta ruwan? Chantapis pay wicharin. Chay kamachin imata ruwan? Makinta churallantaj kikinta, chanta imata ruwan? Chaymantaqa wichariytawan nalganta payqa pataman takarin. Chayta qhawarispa ima nin? Ah, mana atikunchu sudarispa payqa. Chay kamachin imanta ruwan? Kikinta sudarillantaj. Sudarispa payqa chayqa jasachu, sasachu wawqi masis? Jasa kasan chayqa. Payqa tawa chakimanta thaskispa payqa wicharin. Ah, chay enemigosnin qhawarin. Uj maki mayta ruway munasan? Ah, antikuchuta hina payqa paykunaqa Jonatanta qhawarsanku wañuchinankupaq. Pero mana creenapaq hina chay enemigosninqa urmaramurqanku. Wist'uykurqay. Chantapis payqa wicharispa, pitaq wicharirqa? Pitaq wañuchirqa enemigosta? Jonatanchu wañuchirqa chay chay kamachinchu wañuchirqa? Jonatanchu wañuchirqa o chay kamachinchu? Ñawirichis allinta qhawarillasuntaq. 13 chhillanin kapusunkichischu? Khuska ñawirisunchis. Wichari wicharishaqtinku urmamurqanku paykunaqa tal vez desmayarqankuchis. Qhawarisunchis 13 uj, iskay, kinsa. Jonatán wicharirqa tawa chakimanta ch'ipakuspa qhipantataq kamachin kikillantataq wicharirqa. Chanta chay soldadosta Jonatán urmachiqtinkama armasninta apaykachapuq chay kamachin qhipanta hamuspa paykunata tukuy tukuycharqa. Pitaq wañuchirqa? Jonatanchu wañuchirqa? Chay kamachin wañuchirqa. Kikillantaq ñuqanchispaq wawqi masis, tal vez ñuqanchis llawchu mana kallpayuq kanchis, pero uj sunqulla Diospaq sunquwan ruwaspa, Diospaq siervonwan ruwaspa, khuska rispa, iglesia thaskiri ñuqanchis khuska thaskirinanchis tiyan. Iglesia rin, ñuqanchis rinanchis tiyan khuska. Iglesia sayan, ñuqanchispis sayananchis tiyan. Uj sunqullawan khuska imata qhawasunchis? Tukuy enemigos urmamun urmanku. Pitaq wañuchin chanta? Pitaq wañuchin? Ñuqanchis wañuchinchis. Ñuqanchis qhawarinchis Diospaq obranta. Ñuqanchis qhawanchis Dios quyta munawanchis ñuqanchisman. Pero Saulqa mana tapurqachu Diosta. Imaraykutaq may pay mana tapurqachu? Ah, mana paypata interesnin karqachu imatachus Dios munasqanta. Payqa sunqunpi confiaspa, ah, ñuqa ruwayta munani nispa payqa menospreciarqa, qhisacharqa Diospaq munayninta. Chayrayku mana payqa Diosta waturqachu. Ah, ñuqa atiyman ruwayta nispa payqa sunqunpi confiakurqa. Hina hinapi payqa fracasarqa. Pero Davidqa ujinamanta, ah, Davidqa waturqa Tata Diosta, ah, thaskisaschu ñawpaqta nispa, ari kunan riy nispa. Watiqmanta enemigos hamullarqankutaq. David imata ruwarqa? Ñawpaqta Dios yanapawarqa kunanpis yanapallawanqataq nispa. Kunan rillasaqpunichu nispa tapurqa payqa. Mana payqa rirqachu. Payqa watiqmanta waturqa Tata Diosta pay yachay munarqa mayqintaq Diospaq sunqun kasan imata munan Dios chantapis payqa ujllata sunqunta ruwaspa Dioswan Jehová munan wicharinata kay sach'a pataman nispa chaypi suyaspa uyarisaq thaskisqankuta entonces jinata payqa ruwarqa kunan ch'isi wawqi masis chantapis ñuqanchis chay kamachi jina mana imapis qhawakunchu payqa llawchu mana kallpayuq mana atiyniyuq qhawakun pero sunqunqa ujlla karqa Jonatanpa sunqunwan ñuqa qanwan kasani nispa tukuy ima tukusqayki ima jina ruwayta munanki ñuqa qanwan khuska risaq ñuqapis ruwasaq nispa qan makiyki uqhari ñuqapis makiykita uqharisaq nispa ñuqa qan chakiykita uqharinki chayqa ñuqapis chakiyta uqharisaq nispa chantapis Dios kay iglesia niqta tanqawanchis ñuqanchispis khuska iglesiawan khuska ñawpaqta thaskinanchis chantapis Dios quwasunchis imata quwasun kaypi quwasunchis askha bendicionesta Diospaq obrasninta qankuna niqta kaypi nin manchayta manchachikurqanku qankuna ripunki chayqa tukuy kharkatinku nin imarayku kharkatinku qankuna qhipaykichispi Tata Dios puri thaskirisan chayrayku kharkatichin tukuyta ni pipis atinchu atipayta qankunata wawqi masis amén kunan ch'isi kaykama compartinchis kunan anunciosta qhawarisunchis kuna kay viernes 23 p'unchaypi ñuqayku wakichiyku Navidad ch'isita qanchis phani ch'isiniqpi Salón Mineros kanqa yuyakunkichischu kinkin son pastor chamusqanmanta Minerospa salonninpi chawpipi kasan chayqa Pradopi kasan iglesia Bautista iglesia ladonpi kasan chay salonpi ñuqanchis wakichisayku qanchis phani horasta ch'isiyayninpi wakichisayku tukuy wawqi masis khuska rinanchis tiyan llakiyniykichis kan chaypis chantapis phutiyniykichis tiyan pero kay evento niqta khuska rispa qunqayta atiwaqchis chantapis chay sunquykichispi Diospaq palabran yaykunqa chantapis junt'aykunqa askha esperanza kallpa chantapis kanqa rifas regalos ashkhata wakichisayku askha kanqa chayrayku wawqi masi tukuy khuska rinanchis tiyan mana qankunallachu chantapis familiaykichista apaychis hamuychis apaychis chantapis vecinosniykichista wawqi runa masiniykichista richunku y uyarichunku Diospaq palabranta chantapis mañasayku apoyanawaykichista wawqi masis munankichis chayqa panetonesta kunan killa regalos canastones chaytapis munan hap'iyta entonces wawqi masis voluntariamente apoyayta munankichis apamuwaqchis y tukuy ujlla ruwasunman chayqa ashkha ruwakunqa chantapis familiasniykichis hap'inqanku chayrayku wawqi masis qankunapis apoyayta atiwaqchis chayta chantapis ruway munayku venta de garage nisqata qankuna yachankichischu imachus kasqanta venta de garage wasiykichispi tiyan imam allin kaqta mana qankuna apaykachankichikñachu chantapis chaypi junt'aykachasallan wasiykichispi ñuqayku tukuy chayta apamusaku chay apamuytawan ñuqayku chayta vendesaku chay ganancianta ñuqayku hap'isaku chay eventospaq chaytaqa munayku chaytapis régimen penitenciarioman apaspa ñuqayku munayku paykunaman regalayta chayta paykuna qhawarispa ñuqayku visitaykupuni paykunata chaytapis quyta munayku paykunaman wawqi masi khuska chayta ruwasunman Chantapis chay Navidad ch'isipi tickets waqi masis qankuna rantiyta atiwajchis chanta chay ticketpi kashan cena chantapis kashan rifas kasan chayta regalaspa invitaspa askha runas jamonqanku chaypi paykuna jap'iyta atinkuman regalosta tukuycha participankichis wawqi masis tukuycha jamunkichis wawqi masis familiaykichispi chay minerospaj salonninpi 24 25 p'unchayninpi familiasniykichiswan kankichis jinata ñuqayku ruwayta munasayku chantapis kallantaj anuncios ñuqayku ruwasayku convocatoriata 18 seminaristaspaj wawqi masis chantapis qankunata mañayni oración niykichista askha lugarespi necesitanku kay evangeliota kay palabrata compartinankupaj kay suyu enteropi ñuqayku wajyasayku wawqi masistapis qankunapis willaspa paykuna atinkuman yaykuyta askha seminaristas chantapis wakichisayku campamento mundial Colombia suyupi chantapis Buenos Airespi Ushuaiapi sapa cultopi reunionespi reunión zonalpima ñuqayku inscripcionta jap'isayku tukuy wawqi masi inscribikuyta atinkichis chantapis kunanmantapacha chay entradata pisimanta pisi pagayta atiwachis wawqi masis qankunata Dios Diosmanta mañaspa qankuna pisimanta pisi pagayta atiwajchis uj killa kuskaniyuqlla kashan pisillaña kashan tukuy hermanos pisimanta pisi quyta atiwachis chantapis tukuy riyta atisunman chay campamento Argentinamanta tukusqanmanta iskay pastor jamonqanku kay Bolivia suyuman Coreamanta allin kaq pastores jamonqanku suegron evangelista Esteban Showmanta tatan jamonqa tawa jamonqanku matrimonios Santa Cruz La Pazman ima chamonqanku chayrayku wawqi masi ñuqa mañaykichis oranaykichista ñuqanchis wakichisunchis paykunapaj chantapis kashallaykupuni chay ofrenda decididawan chay achachiklapi jallp'ata rantinapaj wawqi masi chaytapis qankuna orallaychispuni kunan ch'isi culto miércolesmanta oración culto kashan askha necesidades tiyan wakin hermanos unqusqas kasanku chantapis ch'ampasniyuq kanku chantapis imaynatachus niykichis chayta ofrenda decidida jallp'a rantinapaj chantapis evento tiyan tukuy chaymanta oranaykichista mañasqaykichis kunanqa orasar chaymanta kinsamanta kinsa orasunchis kunan orasunchis Tata Dios kunan ch'isi uyarispa uj p'unchay Jonatán Saulpaj churin rey Israelmanta yaykorqa payman uj sonqo Diospaj sonqo ñuqanchischus manchachikunchis chayqa chantapis tukuy wañusunchis chayrayku filisteos manchay kallpasniyuq kasanku chantapis askha kanku ñuqanchis pisi kanchis pero uj p'unchay Diospaj sonqowan ujlla ruwakuspa Jonatanpaj sonqowan Dios nichu atipayta yanapayta atiwasuman Diosqa astawan hatun atiyniyuq kasan chay fe chay fe Jonatanman yaykorqa chay fe niqta payqa kamachiwan parlaspa chay kamachinpis chayta jap'ispa uj sonqolla ruwakuspa Jonatanpaj sonqowan ari si ñuqanchikchu khuska risun chayqa tukuy ima t'ukuyniykipi lluqsimun chayqa ruway ñuqapis qanta qhatisqayki nispa paykunaqa tawa chakimanta ch'ipasqa wicharisanku orqo pataman loco hina chay enemigosninkupis payta wañuchiyta atinman karqa pero Jonatán kamachinwan wicharerqa paykuna Diospi confiaspa paykuna wicharerqanku chaymantapis chayaspa chay filisteospaj jaranman filisteosqa urmarqanku desmayaspa hina chaymantapis kamachinqa Qhawayta aterqa Diospaj obranta. Wañuchispa, wañuchispa payqa qhaway aterqa Diospaj obranta. Tata Dios chay kamachinqa ñuqanchis ñuqayunchis hina mana kallpayuq llawchu kharkatispa manchachisqa kasarqa mana ñuqaykupis yachaykuchu allinta pero chay kamachisqa kamachin hina usunqulla ruwaspa qhatispa Jonatanpaj qhipanta Tata Dios llank'arirqa hatunmantapuni paywan. Tata Dios ñuqaykupis kunan ch'isi mana munaykuchu qhawayta llakiykunasta phutiykunasta ni imaynata tiyakuyku hinatachu sinoqa siervoyki hina Diospaj sunquwan chay fewan thaskispa ñawpaqman ñuqayku qhawarispa iglesiata Diospaj siervonta chay feynejta khuska thaskirisqayku chay siervo imatachus thaskirin paywan khuska thaskiriy munayku chay siervo qhaparin ñuqaykupis qhaparillasaqkutaq sayanqa chay ñuqaykupis sayallasaqkutaq chay uj sunqullawan paywan khuska puririspa chantapis Dios hatunmanta llank'irinqa Tata Dios kay Bolivia suyupi kay kunan wata tukukusanña chantapis eventos tiyan Navidad ch'isi chantapis kallantaq musuq wata chamusallantaq ñuqayku munayku ruwayta uj eventota chantapis invitay munayku familiasniykuta tukuy uyarinankupaq kay evangeliota Diospaj palabranta chantapis ñuqaykuta tiyan askha necesidades chay jallp'a rantinayku tiyan chantapis munayku participayta chay campamento mundial Colombia suyupi Buenos Airespi tukuy hermanos uj sunqullawan munayku khuska thaskiriyta kay hermanos niqta Bolivia suyumanta La Pazmanta Dios llank'anqa hatunmanta kunan ch'isi pachi quyku chantapis orayku Jesucristoj sutinpi amén. Kaykama ch'isi tukunchis kinsamanta 15 oraychis usunqalla ruwaspa orayta atinchis chantapis tukukunqa.